မြန်မာပြည်မှာဖက်ဒရယ်ရေးဒီမိုကရေစီရေးလူ့ခရီးနဲ့တရားမျှတမှုတို့တိုက်ပွဲဝင်နေကြကုန်သောပြည်သူပြည်သားပေါင်းခင်ဗျာကျွန်တော်မျိုးထိုက်တန်ပြည်မှာကျွန်တော်ဒီနေ့ပြည်သူကိုတင်ပြဆွေးနွေးမယ့်အကြောင်းအရာကပညာရေးဘာသာရေးနဲ့တော်လှန်ရေးဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီအကြောင်းအရာတွေဟာကျွန်တော်တို့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုဘယ်လိုဆက်ဆက်နေကြအောင်ကျွန်တော်တို့ဒေါ်လာရေးအတွက်ဘယ်လိုအားဖြစ်နိုင်ကြအောင်ဒီအကြောင်းအရာတွေကိုကျွန်တော်ပြည်သူနဲ့အတူတင်ပြဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ပထမဦးဆုံးကျွန်တော်ရဲ့ life ကိုမြင်ရလားမမြင်ရလားဆိုတာလေးကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ပြစေကျွန်တော်ဒီမှာ comment လေးတွေလာကြည့်ပါမယ်ဆိုတော့ပြည်သူများအနေနဲ့လည်းဒီမှာလာပြီးတော့ comment လေးတွေလာရေးလို့ရပါတယ်เนาะဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တူတူဆွေးနွေးကြရအောင်ပါဟုတ်ကဲ့ပါအားလုံးပဲမြင်ရကြားရပါတယ်เนาะဟုတ်ပါပြီမြင်ရကြားရတယ်ဆိုရင်ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ပညာရေးဆိုင်ရာအကြောင်းလေးတွေကိုတင်ပြဆွေးနွေးကြမှာဆိုတော့ဒီမှာပညာရေးဆိုင်ရာကိစ္စဘာသာရေးဆိုင်ရာကိစ္စကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးနေတယ်ပေါ့နောက်ဒေါ်လာရေးဆိုင်ရာကိစ္စအကုန်လုံးကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်ဆက်နေပါဆိုတော့ကျွန်တော်ဆွေးနွေးနေနေပြီးသူအပေါင်းကိုလည်းဓာတ်ရိုက်ပေါ့နော် live လာရောက်ပြီးတော့ comment လေးရေးပြီးတော့တူတူဆွေးနွေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ပြရစီဆိုတော့ပထမဆုံးပညာရေးပေါ့ဗျာနော်ဆိုတော့ပညာရေးဆိုတာကကျွန်တော်တို့အရှိတ်တိုင်းမှာအဲ့အရှိတ်တိုင်းထဲကိုကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာကမိဘတွေကပညာရေးကိုအရင်ဦးစားပေးတယ်ဆိုတော့မိဘတွေပြောလို့ရှိတဲ့ဒါကျွန်တော်တို့မိဘတွေဆိုလဲကျွန်တော်တို့ဒီလိုပဲပြောခဲ့တယ်ငါတို့ကဘာမှဒီလောက်ကြီးအမွေမပေးနိုင်ဘူးမင်းတို့တွေကိုပညာအမွေပဲပေးခဲ့မှာဒါကြောင့်စာကျိုးစားကြကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာယနေ့ခေတ်မိဘပြည်သူတွေလဲဒီပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့เนาะဒီလိုပဲစိတ်ကူးရှိကြမှာပါ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအရှိတ်တိုင်းနောက်တစ်ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်ပေါ့ဗျာအထူးသဖြင့်ပညာရေးကိုအရန်တမှုထားတယ်နော်ကိုယ့်ရဲ့သားသမီးတွေကိုပညာတတ်ကြီးတွေဖြစ်စေခြင်းနဲ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ယနေ့တော်လှန်ရေးကြီးကမထင်မှတ်ဖဲနဲ့ပေါ့ဗျာနော်ဖေဖော်ဝါရီလတည့်ရနေ့ကနေစပြီးတော့2021တော်လှန်ရေးကြီးဖြစ်တဲ့အခါမှာကိုယ့်ရဲ့သားသမီးတွေရဲ့ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိဘတွေတော်တော်များများဘာဆက်လို့ရမလဲဆိုတော့ကိုစဉ်းစားကြရပေါ့နော်ဝီခွဲမြတ်ဖြစ်ကြတယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ပထမဆုံးတင်ပြချင်တာကကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ဓာတ်တွေကျွန်တော်တို့တွေစစ်ခွေးတွေကိုစန့်ကျင်တယ်နော်တော်လိုင်းအပေါ်မှာကျွန်တော်တို့သစ္စာရှိတယ်ဆိုရင်နော်ကျန်တဲ့အပိုင်းကမိမိရဲ့အစ္စဒါနဲ့ပဲဆိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တော့အဲ့လိုပဲကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြခြင်းပါတယ်နော်ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့အစ္စဒါရှင်းနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိဘတွေတူးချင်းစီပေါ့ဗျာနော်အကောင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ရဲ့ကလေးတွေရဲ့အတွက်ကိုမိမိရဲ့ဘဝတဦးချင်းစီရဲ့ဘဝနဲ့လက်တွေ့မြင်ပြအနေထားနဲ့စဉ်းစားတာကတော့ကျွန်တော်တို့ဒါကို
အပြစ်တင်စရာမရှိဘူးလို့ပဲကျွန်တော်ပြောပြရစီတခုကျွန်တော်တို့လက်တွေ့တော်လည်ရေးကြီးမှာကလက်တွေ့နော်လက်တွေ့စံမှုလို့ရတယ်မြေပြင်အနေထားနဲ့ကျွန်တော်တို့ကသုံးသပ်ပြီးတော့လူတို့ရေးကြိမ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကတော်လည်လုပ်တဲ့အခါမှာလက်တွေ့စံမှုလို့ရတယ်ဒီနေရာမှာအထပ်ပြီးကျွန်တော်တင်ပြချင်တာကတော်လည်လုပ်တဲ့ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ကပြည်သူရဲ့ထောက်ခံမှုကအရေးကြီးတယ် ပြည်သူတွေပါဝင်နိုင်မှုအရေးကြီးတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကခေါင်းထဲကနေလွတ်သွားလို့မရဘူးအဲ့တော့ပြည်သူရဲ့ထောက်ခံမှုအရေးကြီးတယ်ဆိုရင်အဲ့ထောက်ခံမှုကိုအမြဲတမ်းရရှိနေအောင်ကျွန်တော်တို့ကစီယုံရေးအားကောင်းမှုလို့စီယုံနိုင်မှုလို့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီတော်လိုင်းရေးနဲ့အတူတူစီယုံရေးဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကမေ့လို့မရဘူး ဒါကကျွန်တော်တို့ကဟိုလောလောဆယ်တော်လည်ရေးမှာပြည်သူရဲ့ထောက်ခံမှုကအရှံပယ်ရနေတဲ့အချိန်မှာစီယုံရေးဆိုတာကိုမေ့သွားမှာစိုးလို့ကျွန်တော်တင်ပြရခြင်းဖြစ်ပါတယ်တစ်ဖက်ကရန်သူဘက်ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ရန်သူတွေကပြည်သူရဲ့ထောက်ခံမှုကိုမရဘူးပြည်သူကလည်းစီယုံလို့မရအောင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကနိုင်တာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကရှေ့လျှောက် ပြည်သူတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီတက်ဒီတက်ပို့ပြီးတော့စီးရုံနိုင်ဖို့ကျွန်တော်တို့ကကြိုးစားကြရမှာပါเนาะကြိုးစားကြရမှာပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒေါ်လာကြီးလုတ်တဲ့နေရာမှာ ပညာရေးပေါ်လစီတွေချရင်เนาะဓမ္မမလို့ရှိရင်ပညာရေးမှာမဟုတ်ဘူးဘာ policy ချပြည်သူတွေပါဝင်လို့ရမယ်လက်တွေ့လို့ရမယ် မြေပြင်နဲ့နီးကပ်တဲ့ policy တွေဖြစ်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါနဲ့တစ်ဆက်တည်းကိုယ့်ရဲ့ policy ကိုချပြီဆိုရင်အဲ့ဒီ policy ဘက်ကိုကိုကနော်ကိုကဆွဲဆောင်တဲ့လှုပ်ဆောင်မှုမျိုးပေါ့ဗျာနော်ကိုကနေပြီးတော့ကန်လန်းတဲ့ဟာတွေဒါတွေလုပ်နိုင်ဖို့အရေးကြီးတယ်ဒါလေးကိုလည်းကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြချင်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ policy တခုကိုเนาะတော်လိုင်းဥဆောင်ဖွဲ့တွေကချပြီဆိုရင်အဲ့ဒီ policy ကိုကျွန်တော်တို့က implementation လို့ခေါ်တဲ့เนาะကျွန်တော်တို့အောင်မြင်အောင်လုပ်ဆောင်မယ်ဆိုရင်ဒါတွေကိုဘလို့အောင်မြင်အောင်လုပ်ဆောင်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကစဉ်းစားကြရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေက policy maker တွေနဲ့เนาะမြမအရေးမှာဥဆောင်ပါဝင်နေသူအများစုကိုကျွန်တော်အနေနဲ့ညွှန်ပါတယ် ဆိုတော့ကျွန်တော်ကရေရှည်မှာကျွန်တော်ဒီပညာရေးဆိုတာကเนาะကျွန်တော်ကဒါစီလို့မရတဲ့ကိစ္စဖြစ်တယ်မြေပြင်အနေထားနဲ့လိုက်လျောညီတွေဖြစ်ဖို့လိုတယ်เนาะဒါကိုကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြခြင်းတယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်ကလည်းကျွန်တော်တို့ အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရကเนาะဒီဘက်ကကျွန်တော်တို့စီဒီအမ်ပညာရေးတွေလုပ်တယ်เนาะကောင်းပါတယ်အဲ့ဒီနေရာမှာတချို့မြို့ပြဒေသတွေမှာ အဲ့ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရရဲ့ပညာရေးအကောင့်ထဲပေါ်လို့မရတဲ့ဒေသတွေလည်းရှိပါတယ်အနေထားတွေလည်းရှိပါတယ်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကပြည်သူတွေကိုသတင်းစကားကိုရှင်းရှင်းလင်းလင်းပေးနိုင်မှုလိုတယ်ဆိုလိုချင်တာကဗျာကျွန်တော်တို့ကဒါလက်တွေ့တွေကိုကျွန်တော်တို့ကရင်ဆိုင်လက္ခဏာမှုလိုတယ်ဆိုတာကိုပထမဆုံးတင်ပြချင်တယ်မိဘတွေကကိုယ်သားသမီးကို เนาะအိမ်မှာပဲထားမလားဒါမှမဟုတ်ရှင်ကျောင်းပို့မလားဆိုပြီးတို့ရောစဉ်းစားကြမှာပဲပေါ့เนาะဆိုတော့တကယ်တကယ်ကြတော့အချိန်ပေးနိုင်မယ်เนาะဆိုရင်တော့ကိုယ့်ဘက်ကိုအိမ်မှာသင်တာတော့ကျွန်တော်အားပေးပါတယ်เนาะကျွန်တော်တို့ဒီ အနောက်တိုင်းနေမှာဆိုဟ ோம் စကူလင်းဆိုတာကပတ်စံရမ်းချမ်းသာမှာလုပ်နိုင်တာပါတောင်တောင်မိဘတွေကမလုပ်နိုင်ဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အလုပ်ထွက်လုပ်နေရလို့เนาะဒါပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်တင်ပြတာ ဆိုတော့ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့အစိုးရအကြောင်းနေနဲ့ကျောင်းတက်တဲ့ကိစ္စတွေကိုကျွန်တော်တို့ဝေဖန်မှုတွေလုပ်မယ်ဆိုရင် public ကကျောင်းတက်တဲ့ private school တွေတက်တဲ့ဟာတွေကြတော့မပြောတော့ဘူးလားဒါကစဉ်းစားစရာရှိပါတယ်เนาะဆိုတော့တတိယအကြတော့ပတ်စံတက်နိုင်တော့ဒေါ်လာဘယ်နဲ့ထောင်ဘယ်နဲ့တောင်းပေးရပေးရကိုယ်သားသမီးကိုသူတို့ကငကိုရေအစိုးရအကြောင်းပို့တာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့သူတို့ကပြဿနာမရှိပေမဲ့တာမန်ကျွန်တော်တို့အခြေခံဝန်ထမ်းမိသားစုတွေ
lalu lazari dua jaro, contohnya jenjai saya mubara ne pada ini, ladui samu lubare. Ado di lom yo, ladui lude ni ame, contohnya ay piduri ku, kolubi ba turua, no kolubi ba, turu boma contohnya siyo ye, senai mulure. Padahal orang siyo ye ku, malukhe, no, siyo ye malukhe nama, turu contohnya Webanari takai dari, apa je tenari, malu kulu bar. Ada tu yeji bar. Soro, cenderu dini, nuyu tola yeji ma. Cenderu piduga, kuze jaga inung cuci jeli, no. Ado jene, dikaliri ya mibari kudaing guga. Taka dikaliri kudaing guga, tururi di, di nuyu saja dini. Di dalam ini sejati ni, cipian lah lewa. Jangan rugi lah, masalah apa? Jangan rugi, sah tenggat jah, cangkuk jah. Dah gula jangan rugi, latwe sesam jangan senapu luar. Soro, hari ini cengkeh kah, lain dingin pun jangan rugi macam ni. Jangan asal ni dah, sah dong ni dah, no, sah lini dah, semua orang anak day, jangan rugi macam ni. Ado kalau ibu awak sih dia macam ni, tini bi, no? So di muzik di muzik dia, ha? Si gu jangan ruye, kau dah awal ni gu, lesen gantai ume muzik dia, siapa mama? Ado di muzik dia gu jangan ruga si macam ni mau, no? Jangan sih dari cakap sih mas solo, bila biduri ulah dah gu jangan tempat aja mari, jangan ruye ga, siapa iswain tak iye jiba? No, siapa yang suami tak yeji barang? Umar suami jono ru bigger, jualan nasi cawaya ni ka? Mana leh ma? No shortai dongeng tu tu, mi dua re kelinge. Adakah sedongnya bersih badinya? Adanya ni asal usah jono kamanji, no? Kuanda dance drama, no? Kuanda dance drama. Tobo, tu mian aliu cila. Jono esy bigger ni aga life ke ama? Cuma tu jabung ni leten hari, cuma yang pesma leten hari, cici la, no, cici la, cici la, ni ni leba, no, solo jenaka jenaruri ga, musan eh cici video alume, se anak singgu jenaruru lama kamu, ado jenaruru ga, ni ni di tola ima, no, jenaruru ni ni lesiu hiswa hilu le, biar miro teriak bulu re, ado, kau lu gua ni biro tulu, macam dua bulu, no. Arah lagi tu jono, tercek, miba biduri tu, tiap jam ni. Umar solusi jualan nasi liye ni, mana leh ni TV mengela ayah, no biru ada, nasi kuana lah, kuana nasi dong leh ni, kuana nasi lilan jah, no, hari ma, hari ayah, oh ayah ga, luji surai kau ga, no, cah ini dasar mui ni, tui oh yo, sekarang si bule, macam sekarang muda tu, pungsa biru. Pangkang itu, air kelili dia satu ni dali, no? Pangkang ada. Soroga, jono jadi jenaga. Eri, tiye kah ni gule, miba biduri, mandalia miba biduri, jono ru, dene wife biba, wife pan biba, jono ru digaun ni gu, jono ru, ya aw, tiasi ye mah, cede. No, last day apa ni mah? Sekitar mah hi, jago ucu emu women day, cuyu si ye mah swasa nanau. Ayi swasa na nangsura sa dalam bumbu semua naya ni mak, nanti yang buat, nanti yang cerai sa kau sa ambok, no sa apa saya ka, sa dalam ambok dia, biar musim di barat sebijak, payah di dalam sebijak nanti lagi. Dan apa tak bijak mandali dari, jenaruh dagu lama lama kah musura gu jenaruh piam eh, no, dagu leh jenaruh cung lu tiap jam biasa, solo jenaga dia, jenaruh tiennya ini apa dah ini, koga, no, tanah ini solusi no, Siriam cang siam hari sih eh. No, dulu ni, no, ema aku pakai private school juga, dulu ya school juga online juga boleh, no. Dalam ni lalu jarak boh, no. Tapi lalu ni, kau ye di, muda ni nyuwe, soya, jenya ini lada, lalu mana mide di dalam ni macam soya. Di kalori ni miba ni, jono ruga, abdi macam mibu, mui bah mibu, tak iye jiba. Dulu ni kurang guga, di miba ni kurang guga. Nuhut dolai ima, pawing ye, pawing ni ze, no tak kan ni de,
ထပ်ပတ်နေတဲ့မိမာတွေဖြစ်တယ်သူတို့ရဲ့သားသမီးတွေလည်းဒီမျိုးဆက်တွေပဲဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြပါစီเนาะဒါကကျွန်တော်တို့ပိတ်အရေးကြီးပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီဒေါ်လာအေးမှာကျွန်တော်စီအိုအေးဆိုရင်ပိတ်အရေးကြီးပါတယ်เนาะကိုယ့်ရဲ့လူကသူ့လူမဖြစ်သွားဖို့အရေးကြီးပါတယ်အဲ့တော့ဒေါ်လာအေးမှာကျွန်တော်တို့ကသူတို့တွေကိုเนาะကျွန်တော်တို့နားလည်ပေးနိုင်မှုလူတွေဆိုတာ
ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကပေါ့နော်ဟိုကိုယ့်ရဲ့ပညာရေးပေါ့ကြောင်းတစ်ခုပေါ့လုံကျွေးစီးပောက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကြားတယ်ဆိုတော့အဲ့ကြားတာကတော့ကျွန်တော်တော်ရှော့ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အပြစ်တင်လို့ခြင်းအလေးမရှိဘူးပူပေါင်းဆောင်ရွက်ခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးကိုတင်ပြပြစီဆိုတော့ကဒီအန်တီလုံကျွေးရတော့အထူးပေါ့ဗျာနော်ဟိုဂယူဆိုင်စီခြင်း ਨੇ အန်တီလုံခြုံရေးနဲ့ပတ်သက်ရင်တော့အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရရဲ့ကျွန်တော်တို့ဆက်သွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနရှိတာပဲအဲ့ဒီဝန်ကြီးဌာနကကျွန်တော်ထင်ပါတယ်ဒါကသူကအန်တီကိုတာဝန်ယူရတဲ့ဝန်ကြီးဌာနလို့တော့ကျွန်တော်နားလည်တာပဲဆိုတော့ဗျာဒီပုတ်ပလိကကြောင်းနေပေါ့တော်လိုင်းမှာပခုံးဝင်ထမ်းတဲ့ကြောင်းနေပေါ့ကျွန်တော်ချီးကျူးပါတယ်သူတို့လုပ်နိုင်တာလူငယ်မျိုးဆက်တည်းတွေသူတို့ရဲ့လုံ
ลุบไปสิจินเนี่ยลุบไปตินเนี่ยอกูตะชุบลงโจยซีปอกเดสุราเนี่ยปะปะพี่แล้วจนเรามะนี่กระเดะจนตีชาจี้นี่เดเตจาเลยป่ะเนาะเตจาตะหลอกสิเดอะตอถ้าเนี่ยปะปะพี่รอจนเราอซวยอ่ะอณีเนี่ยป่ะเนาะอนาคตมาดิโลမျိုးปัญญายุဝင်ဆောင်မှုဘာညာป่ะပြည်သူတွေอ่ะอาโกอาถะပြုတယ်အကြီးကြီးတွေဆိုရင်เนาะတက်တက်တအားဖြစ်ဖြစ်လုံရင်လည်းလုံမှာပေါ့ကျွန်တော်တို့လည်းမသိလို့ဖြစ်မှာပေါ့เนาะ ကျွန်တော်တို့ဟိုလုံချိုရေးကောင်းကောင်းပေါ့เนาะစိုက်ဘာစကူရီတီကောင်းကောင်းနဲ့လုတ်စေချင်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြခြင်းနဲ့အခုဖြစ်သွားတယ်ဆိုရင်လည်းဘယ်လိုကုစားမလဲဘယ်လိုကုစားကြမလဲပေါ့เนาะเนาะအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့စဉ်းစားเสียရှိပါတယ်เนาะစဉ်းစားเสียရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကွန်မန့်လေးတွေလည်းတစ်ချက်ဖတ်ပြရစီကိုချိုကြီးကရုရှားကဗမာအုပ်စုတတ်တိ เนาะจัดไตเลยนะเส้นမြန်မာကိုပေးဖို့ရုရှားဆွေရကမြန်မာစစ်တပ်မှမာယူထားတဲ့စူတတ်တိဂျက်တက်လေးချက်စင်းအနက်နှစ်စင်းကိုပေးဖို့တယ်ဆိုတဲ့သတင်းပေါ့เนาะဒါတွေကမာထားတာကြာပြီနဲ့တူပါပဲပြီးခဲ့တဲ့၄ငွေနဲ့လောက်ပြန်မာထားမှုရပါတယ်အခုပို့တဲ့အချိန်ပေါ့เนาะအခုပို့လိုက်လို့ပေါ့ဆိုတော့ဗျာဒီစစ်ကွေးတွေဘာကတော့ဟိုလက်တွေ့ဆက်ဆံကြည့်မယ်ဆိုရင်เนาะလက်နဲ့အင်အားတော့တာတယ်ပေါ့လောလ
Mayalushin. Dadalejui. Lane quean, so eh. A magibudulebia. Do ye pure to cool on sheep be that? Pidu de bilabia, no? So Araligu jibaum, ya, no? But I was a drop, pidu ye tokamumia, eh? A me dons as you dile beyond each other, you know? Pidu da digaba, so. Hobari. General pidu da digaba, no? I don't general di chini de pidu ye tokamu. General, the zoda zima, jodalu, mea, no? Yadalu, meaba, I don't general. COE, not COE, look all meaba. So, the niega, not the cougar, moinga, web on tea, don't web, no? Jarred that ya by me, don't bigger a name of your life, matana, no? Ashi will call my dabia, nizin, puegi, buengeri. Dabi will go, ma la rua, do my pidiaku, no? Lunida, lunida, lunia, suraga, a sham, baby. You might be tenant liama, no? General Rubaga, I'm weary young. Nizin, moinga, buea, nizzo, puegi, ya, to twa. No, what do you have to try? So, the gago a year of a seed or so. The native, the name, poor widow, pita, niendani babi, no? Not a cua hobare, no, call him out of the yaw and genial like be, the bidu ocho is certain and so pure. I let you bare, give him a yaba ocho yiri, bidu ocho yiri, certain di babi. Tapi, eh? The did the dibobia. Pulling your
အောင်မြင်မှုတွေကိုကိုကမသိမသာသလိုခံစားရတယ်အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တရက်လောက်မျက်စိလေးမှိတ်ပြီးတော့ကြည့်ကြည့်လိုက်ဒီနေ့ကနေပြီးတော့အတိတ်ကိုပြန်လှည့်ကြည့်လိုက်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့အောင်မြင်မှုတွေကဘယ်လောက်ထိအောင်များသလဲဆိုတာညင်ရပါလိမ့်မယ်တိတိတသာညင်ရပါလိမ့်မယ်အရင်တော့လက်ကြီးမလာနဲ့ကျွန်တော်တို့ စင်စာပြီးတော့ကျန်ဆောင်လာတဲ့အထိเนาะအဲ့လောက်ထိကညင်နေရပါတယ်เนาะဆိုတော့ဒါဒီပြည်သူတွေရဲ့အောင်ပွဲပါဒီပြည်သူတွေရဲ့လှုပ်ဆောင်တာပါเนาะရှယ်ရတွန်ကပြောလုံချိုရေးကအရေးကြီးပါတယ်ဟုတ်တယ်ဆိုတော့ဗျာကျွန်တော်ဒီအွန်လိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ငွေကြေးဖြစ်ဖြစ်ပညာရေးဖြစ်ဖြစ်အခုတည်းကကျွန်တော်တင်ပြပေးရစီ လုံချိုရေးသိအရေးကြီးပါတယ်เนาะကျွန်တော်နေမဆိုလို့ရှိရင်လုံချိုရေးကျိုးပေါက်ရင်ဟိုနှစ်ခါနာသုံးခါနာနားပါတယ်အဲ့လုံချိုရေးဆိုတဲ့နေရာမှာဒီဘက်ကနီးပညာပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့တားလို့ရတဲ့နီးပညာပိုင်းနဲ့တားတာကတခုပေါ့ဗျာဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့လူပေါ့ဗျာလူပိုင်းမှာကြာရင်တော့ဘယ်သူကယုံရလဲဘယ်သူကမယုံရတယ်ဆိုစီးတော့ထားရမှာပေါ့เนาะအဲ့ဒါတခုကလည်းသိအရေးကြီးပါတ
The fuck di lu bo ya, no? Long jo si bo. Ain na kulo ma pao si jema. Ogo aga jamaru. To la iba ma ga ro. Kana na jara ga. Long jo si kana na pao da gu jara. Jara ma toro jara. No, yo bia bia jara si siri ma solution le jamaru. Jara. Bigger ne kere kana na jara. Aro jamaru a de kara ga jalo si. U mego tok si a si da ga. Kao na sa bi do. Mo mo lo mula su bi do jamaru. Mego tok si a di si le bo, no? Arari dalam jenama senjata yang sihir, sura longjo esi garu jenama luka, jenama leh dari tham, na jenama dari tham eh, aduh guna ka juji longan ni, lana weh utapai longan ni, na, na guna ka wujud saya apa, aku suruh energy pay apa, na online jenama ini apa, dahana pada biar longjo ini ku, aduh kau usai si jemarai, pih biar ama, na luar ada sah, ma pih kene ni ya, jauh biar, na jenama lu Long Joe Yegu, a two good size, Sage Mare. Tidden and Dube, Tibu Lubare. No, Umasubia, good general, Bazayak Jam, where would you Zarabo? No, or Bema, when he le Balon, he lay, Bea le Banya, le Lami, and General Apsiziamalubau. General Adiziamalubau. A chain dialo, a same direction by Yandu, General Rua. No, Pichabi told Domi Solution, eh? Pida Veli, no, General Rua. Oh, topi alisnya mama lupa. No, lami orang yang cik siapa malu bahu. Ye jila ga usang pun ziri ni niaga. Kau baku, aw ni aw, no, lomnai bube lupari. So, bezanya itu luha miwaro jenaru nali lebja, no. Baca le suro. Tami wajah lami mah dua biro hiwa kesung wedlu welu jara ke sama mupe. No, araji uro time biro. Oh, bahsi le nyapsi le ro pialu miya bubo. Pasal si naik volumenya ni, cuma bezanya itu lo hari le parah ni. AK-47 nama gue jenai volumenya apa bu? No solo jenaga. Ye jira aku pakai longjo ini sima pakai. Cenar lo dahen ni sima pakai soye biru apa be? No? Cenar dalegu cenar ini tempia jenai. No? Solo. Nampu cenar dini gangsa marga. No pinjai? No pinjai? Bahasa ini tolong Yesus bila jono tempian, no? Tempian ni dia suruh, bahasa ini benda biru leh jono tempian jalan, no? Bahasa ini benda biru leh jono tempian jemar, suruh di jono ru menega suruh, jono di aku suruh, no? Jono life buat dia, no? Menega suruh sih, menega tenia, no? Wazulab jini, no? Menea suwe wazu labji ni. Wazu labji ni sure khaja ro. No, janaru. Myanma bi ga. No? U buddha bada amyazu kukwe re time bi chate. Ado. Menea suwe wazu labji ni ka. Akha ji ya ji khora bo. No? Akha ji ya ji khora bo. Akha ji ya ji suro. Ko myu ku yuwa di dari ma. No? Piyazi di ma lu si gare bo. No? Suro piyazi di ma lu si gare.
So, dah ni betul video, jenama ni nega. Baru ni je, no, dulu di pihak si diri utara, piduri, no, piduri. Dulu kali kau bagai luri bape, no, amian juga. Dulu kali di ajaro bungji ku, amian si jemaah, no. So, dah ni betul video le, jenama cemaja jene. Jenama orang tolai ima, no. Jenaruga siungiya tu yeji bar, no siungiya yeji de, siungiya yeji de apa dia kata jero. Jenaruga di, pada isu raga le, janggu, tile, shal le. So abdali gu jenaru, jenyasi dari apa kita macam siapa ni? Jenar ni ni, tempat jene. So jenaru di mabo, di payah si di gu dua hari sugraya, dah demam gu cilu, demam betul dari gu, no? So lah jenama ni mabia biduri, no, no kau yangji kau kau ni bahasa lain boleh, no, so lah kau ye bahasa ye bu alit aja lebo, dahaga le kau ni lakna ba, no kau ni lakna ba, no, so lah kau ye kau juga kau di da bo, no, ni dia dek boleh macam ni dia di da, hari maduru, piasa diri bahari tu aja lebo, no, so lah jenama dahgu jenama roga, terogu dua biru. Abby mati mibu, mati kai mibu. Ada lile jalan tempat aja. Turuli kurang gua. Senang dia buat ni mah. Ladang jauh tau gitu. Tua lari dulu, mihaji ni mah. Turuli dah demi dia. Turuli ni gua mang nama dia le. Tercu tau ni mah sih me. Tercu ga, yuji dia lori lori me. Tercu ga jenaru, ni mah bi dia dah anna ambia mah sih de. Di dasar yang kagui dapuri PDF ti, tanya dah lana kan dapuri mah? Jenaru di jenaru uabo tahu ni terasa ni jah, no? Jenar kenali no? Jenar degali pilih mana? Kenali no? Degali pilih mana? Life long ni lo, kenali. Okay, biar. Soro, dika bahasa ini ka, cenderung a pidure nega, kue calu meyang biar, tidak. Tu ye sedimu, no sedimu. Soro kue calu meyang. Soro bahasa tiari mah, kau ye bahasa lain, kau ni don temu di sini, bo. Adi bo mah, luriaga kau kau yang jemu di sini, bo, no. Soro adi mah, makau naga bahale soro. Bahasa ini aje cium, luxari ya makau naga. No, soro, ari mah bahasa lain mah sih de, bahasa ini je cung luk sari garo, bahasa lain mah sih de, turuga, ari bahasa ini gangsang sura, ye gungu cung tapi jo, pidure gu tercuga, lanwe gu bu de, tercuga mesabu gu bu de bo, no, soro arari sih de bo, soro arari ga makau na, tegere gero bahasa ini mah ga, no tu pidure ga, tu ye bahasa ne tu sih ni de kajaro. Dahaga le jenaruga dari dia mereka sabit, no? So turuni ga kuye ariba, no ariba. Jenaruga turugu tua video, webanjin songcha jen takai cie, lomlai me soye turune ku negu, si cha dulu cie tua mama. Ado di badai iya akaji iya jima, no? Piawa jangja lomde luri tema, kau baga luri mianji cie, kau ze yang nungjo me. Jono dalih ku tebja aja. Ado, turu ku dua biji jono ruah wibanjin tak kacih, apa sih? Turu ku jono ruah kono wiyang lalu dulu, sih dua me. Jono dalih ku sih bule, no dalih ku sih bule. Ada jamlo jono tebja aja, sih pare. Soro, jono sih mat tebja gay dulu. Jono jore ko ye, ko jua, ko dida. Tak buat jingeri, macam sih ni dida, no? Aiyah, payah sih di di, tua jare banyak bo. Alau tiga, cenderung ni nega, wabo, nale bilu ya, nale bilu ya, no, nale bilu ya le, soro, tak khusi raga, cenderung type website ni dia didari, no, type website ni dia didari, arah guru, payah khusu biru, lupa mewaru, cenderung kanggu aje, arah, jangan, umat solusi memang bi etah bayi mo, tercuh didari, no.
ตะเกงกูตักบวยจี้จี้จี้ผิดดิบักเกยินปีเนี่ยม้วนปีเนี่ยเพิ่นละทูนี้ละกาวมั้ยตักบวยจี้จี้ผิดเลยจ้ะเอลุตักบวยจี้จี้ผิดเนี่ยดีซะมาတော့มะลาบาเนี่ยดีลั้นขี้โหมะเผ็ดบาเนี่ยสุบิ๊ดเปียวเปียวนี่ดิเฉยมาพยาผู้ยินสุบิ๊ดลุกเดหามิวเนี่ยเราจะเรากั้นกั่วดิดาวรบเปียวตะตาจะเรากั้นกั่วดิน้ารุกว่าบาตาอยู่อะตรงฉะเนาะบาตาอยู่อะตรงฉะเราจะเรากั้นกั่วดิอุมาสุบิ๊กเกเรยับไบงา ဟိုဘောတင်ငန်းဝတ်ထားပြီးတော့မိသားကြီးလိုက်ကောက်တယ်ဆိုတော့ကိစ္စဒါမျိုးကကျွန်တော်တို့ကအပြင်းထန်ရှုံချတယ်နောက်တစ်ခုနော်စစ်တပ်ကဘာလုပ်တယ်လဲဆိုတော့သူ့ဘက်ကလူတွေကိုနော်ပြူတွေဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်မဘာသာဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်စစ်ခွေးရဲခွေးတွေဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်ဂရုံးတုံးတင်ငန်းပေးခွေပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ကရွာစဉ်ကိုရှောက်သွားပြီးတော့သတင်းလဲယူဒါမျိုးတွေလည်းကျွန်တော်တို့ကအ
Diga Twabido Tarita Maga Chanaro Dolan Yime Aumi Muma Kuna Bada Yibo A Yangu Nunyan thing with it Tile Shalwe Hello Danebada Bido Chanaru Yejiraga Bada Yigu Bada Yi Dime Tidan Talaga Kamari No Tidan Talaga Kamari No Chanaru Take Bido Turodigu Kondugani Bido Tulu Psia No, not the loom, but chipu. General, the Ritajabu, Rubari. No, so all the Ruri, Kajiaji, the choice of which you could dad me, Lue and Lujan Ru, Pere may be do. No, I take them when I see in Shime. Jeriachi, I see in Shime. No, Payamia Daja, Dialube, Alu, Dwara, let's see in Shime. A John Yuzo, no, Shimapo. I don't general run Alleluia. General Bagu Namalin, I'm less. Bari glad di dua biro, tak sambuye pioba kakung no kue pieni de hari. Dari ro belum mana mling. Dia ne pada ino jono rukuran pi pi tenan kan gua de shongcha. Bari glad di biasa ini, no KDVD dam yuri uro pi pi tenan gua shongcha. Dam yuri garo lama lama kam. Jono ro, dona ibu mana jono ro, amian gua sisi ne cina bulu. Let's move on. No, let's move on. All right, go. Just now, the deep level, the nyashi, the deep check here. Just now, say Buraga, Hubaga, Kubaga, Luri go swap him. Who Mabazari, Puriga, Kubaga, Luri go swap him. Video. Ha, did I make him a Lucy in the way? No, you make me a bum and I'm just a baby banana. Boy, I'm just a Kubaga. Can I just go? Shedan de video. No, Shedan de video. Pian video, we be a movie. Dia mesti tahu ni biasa mudi, pilih lagi do. Anak mahu love lama, cuma segera, na segera. Tapi kalau deal dulu ha, kau dulu ni, ni asal pilih. Kalau diploma jenar ni nega, dia hari tu, kau bagu, belum sabi do ya. Tolong ini tu cuci ya, belum lama le, belum lama le suraga, pula dia jeji, na, so bahasa ini suraga, cuma dia dia mesuwe, bahasa ini suraga, wenyen sahwe dia. No, when you save Yongji do the drubble. Go bother, I like Yongji do the drugga. That when you save No, so I don't eat bother. I never love you, General. What do I do? My Yongji don't be she, Jimmy. Bother, I'm marrying she, Jimmy. Community, she, Jimmy. That do ye a city move, do ye a yeti move. I don't go ye bother, I like. Go ye when you save up, bother ye. I'm for my General. Ga a beam attention, Jimmy. What? No, daliku jangan ini. Kau luar ni biar tulup cipta mah. Tengah hubungan senarai tanggung jawab. Tidak mula. Hari aku wenda mah jangan segera. Tengah malu jangan ini. Dudia suni re kangsenga. Bada isora arahku piora. No, bada isora aga jangan ruah. Tengahlo wenyen sari pilih. Jangan ruah yukhanari ga. Temen sari jidawa. Aro, jangan ruah. Tolai mah. Huma, no yuji de lom niari. Toto ni tema, tengkuah ni niari. Naga balu jatahin ni temen sah ni le. Ko bagu jero, megon tau pula. Jero temen sah ni, doro ni juju, ngakhanai la. No, senaji ba. Tolaiya, takal ni jalu she. Nenek ni lantui samu, lure. Ero, dari lokhanai lu, ko agu biore suinol leta. No,
Todo, no, bada ira ma ko bada we ban lai di bada alu myo di lut de ha di ga tai a sin ma pye bu no tai a sin ma pye bu da ga to le yin ma a ma phit se bu lo chano ni ne do yusa ri no da ja ma lo chano da le ko tadi le a ti le kat pi do no a ra ko chano ru lut phu ba u ma so lo shin ja bada ye ko a chang pya pi do no chano ru nai ngai a myet thot de kai sa ri chano ru ba lo ma Lamakamu. Be bada e gaza majoro lamakamu. No? The choa korai malabu. Tumia lobe ole kagwate tare. Ela ele jano lamakamu. Psinae ya bada e gaza niga. Ko malam na ilushe nama. Tumia ga lam ilushe. Matabu. Daga te ijiba. No? Soro koye kokoya bada laibo. No? Soro jenda poguri. Tambabu nale de poguri. Torori ga te geregeja jano biwame soluche. Be bada mamasuba. No, ko nale re bada diago, bada biambido. Ko ye na lai bidu re gu tenja re niama. Biami ton dene niama ma ko lo ya swabi ko ton tenja ra niaba. Ka bada ika ona ni ka bana ma shide bada ika ona ni alu. Soro dali ga tei jo dri thasi ya kaune. No, soro jenero ye tole yeji ga au mi bolo adua. Bidu ye thoka mudi yeji re. Ado jenero ga bidu ye thoka mu pshite adua. See you in Swahi, a yeji. Tajamu, General Bidure, Wingensa, no bada yena but the bido, General Nini, the Dijiji Tabu, but yejiba. Another car, hobby. General, a good wazu labi, not the messenger, caro nib. Luri and Yaji Piazzi, the water. Hobby, and also a general. Dito la ye dogu. No? A good lame, wala labi anima. Bidure le bawin lo ya ko to lan yee twa le a jo shi a ba lo lo ma le chano ro da go chano ro a bian mi lo sin sa bu lu le sin sa bu lu le phit la de a chain ja ra ma chano ro ga reactive lo ma sa proactive paw ya jo pi lo sin sa bu lu le okay wa so la bi twa bi hobi no phya si di ma lu si de wa khaw la ma chano ro ba lo ma no ba da yi le ma thi kai bidure le bawin lo ya me ha di campaign ni No, Piyama suit down the gambini. Pidure, Ariel is sabi, General Piduya Pawemu. Piamido, no tabu. General Siomala. No, Uma solution, ya. Waga labini. No, any name up. Daga, General Daga, Buddha, that is dressing, Tomiani. Any name up, Bidurega. Piari Boma is the leader of Boma. Okay, any name up, Bidurego, General Ga. Balonio, mobilization only. Pidurego, Belosi only. Pidure go below long somle. Pidure ye tokamu. Tola ye tuegu. Pidure ane again a piano yang, general below lomle. Tago guria generoa. Jo sinzabio, pidu. That is a happy woodluba. I need a lucian, general. Pidu a young chizzy. No, mimi a yet did that. General, no, mimi ye go ye go you are go did that. Type waiting any, mapsini did that. So ye. Uma solution, a good solution, Ziri. Don't do a jarabo. I will do a jarry solution, eh? General Diana, but the video, Wagonga. Below Gambay, General Lomley. No, love your name. Below Gambay, General Lomley. No, Uma solution, eh? General Bidugo and Pavano Yabu. Let the world, eh? Let me some wool. Uma solution, young Jalady, ain't if you wait. Make a lady let if you wait, Bobya. The body agent of the jar. No, Joe Bido says, I'm young. Ain't if you would be dog, I'll be a corn your name, ya? No, pay out at the campaign. No, General Rui, that bother ye, Ale, General Dila Suraga, Dila Dinis, or Piduria Dolly Jabe. No, Adima, I'll be a corn your name, I'll take on the making it. General Rui, no, who to lay on your boat, Sudan Jin. May I line a secure Pilgabo Sudan Jin? No, LDF, the PDF, the UGD, EAURI. Tight down and suit down jean. Pick him with jam abo, a dashi abo suit down jean. You look at me, General Lumla. No? So, Dabobia, Arabu, General Rua. Since Abu, on the Jesu Ragale, General Rua, on deck on the main. No, Daga, General Yuya, a single landed, I love it, Jack. Any of you to lay your jolly, Yama Bima, Yemen, no, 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 Daga, any of you. So, do you know Bobia? Hello, Pindu Korale, Pawilu Yare. Tu rasa macam mana? Oh, ngadu.
Jadi, ziri pihak buat jahat. Tolong ini mah bawa benda ni dek. Di tolong ini awak ni bu, ngaruh sudah na bala. Ngaruh sudah na bule di tolong ini ka, adi mah jura bala. Ado di arah itu jono ruah, dia ni lor dzu dzire ne. Siang je. Dah buat jono ruah, aje dia ni biro biangyu dongca je. Di lor nyoli ni bu, jono ni ne senza si jene. So ruah jono ruah, jauh ya dia bu. Sensarai, nama yang cinta lu ya, jono dah utah video tempat apa? Takuga, siapa nak singkong muk ni ni, ni lu ya? Takuga, aku yang lain ni ni lu ya? Ada umur aku February lah dia ni, nampak ni sedih, meja lain anak lu le, dah aku jono gua siapa nak ni ni, memilih ni, di singkong muk jono gua. Aku ini pun ni miro, amia sokai miro. Di kamu yang pukcabu cuci ani, lelaki yang tak boleh ni. Semana federal demokrasi bilang suji, papa bulu dua tak boleh ni. Ada apa sih ni? Ada jono ruah jaya aku, jono ruah cikgu dek kama, no? Cikgu dek kama, jono ruah abu tu boleh ni. Aku yang lain ni, ni miro, letui caca, jono ruah cikgu dek bu. Lure surau bu, jono ni ne, tempat aja ne, no, surau jono kena lihat jono kembali di pagi aja. Jenaka, di mana komen ini pilihan perai suraka, di luar dia, dah lebih dulu itu jenaka tempat jemaran, na, jenaka gula sih dua ni repeska, atau pilihan thawan repeska, na, surah jenaka pernah repeska, jenaka jenaka like and follow anakku baru sih, half a million lah sih dia, na, ngadai cokelat sih dia, na, surah pilih dulu ni jenaka satu yang kau na. Suro bapa leh suro sekuai ga, jono macam jahil ni, no? Bejaim leh, jono awa dua ya senjeng bama, pi dua dia ni ne, oke cak terbuen, loge kahjaro, jono ujian tu awa jauh aja, jauh aja lo tu awa osu nego, puyer biro, rabu gu bumbang tura, saya makan siapa, jono yang express ga, Facebook apa dia, no? Pukca apa lagi, no? Bahamin biro ni ambil, no? Pukca apa lagi, pesca biar dua apa dia, no? Air masuk leh jono hujan awa Life ahau ni asa pas warai bo. Tapi ini hari guru jono kan kau semua ni download luk thalai do jono ye YouTube maro jono mutate dan things subido English luna mana. Yang je no, aduan hari do jono safe luk like ni bo YouTube maro si like bo. Tuh doai page mana jono jono tisau thare page bo no. Komen ni awa post juga amnya juga kolum pukca warai je. Ado jono kah bidu ni asa doai mampir ceno. Jono page atte teku thalu warai. Thalu do babsi dales ro. Abdi libo biar, nunungeng libo. Arah gule sekuiri ka, why mido tercengau, rapol lu dia kajaro. Facebook aja no gu, no. U bidule sih u outreach biar, communication mo, no. Abdi abdi sih u, majang tare hari gu, look tare bo. Jono ma arah ipsade, jono yang live video resolution le, rapu gua tercengau ti dia kajaro. Bidule jare gu ma pi ang, share ari lalu mihang arah mili, look jare bo biar, no. Dalih gule jono ni ne, mihare. Soro pidure ini ni le, jono gu, no, wamido kunide ini ni, jono page ku, wamido invite lebih ba, share lebih ba, di live video ni le, wamido share lebih ba, di lo lebih je apa sih, sekuai osu dia report tu jengu, jono ruga pia video, kau dah lom naik mari, no, soro dah lom jono tipja dia si, jono page ku, jono personal profile wa, yang uti ni bar, terdor uti de, jono terdor uti de, terdor uti de, no. Suro daga leh ladui boleh, na ladui ini tahap, na ada apa? Suro jono di mana laci, jono bidure ni amir yang di lomjo koma lih pete suraga, bidure gurain, jono rupau yang sunu ide, ha boleh, na bidure ye temi jadi, na ada apa? Jono ni nega, takar eh temi jah buat apa? Ye umyo ni mimang gong juago sekang si gua yang misu pasi bi tak uzen cuyen.
Milang. Dari lupugaro. No, dari lupugaro. Channel ni neng jani yare. No, lana kaya malum lamu. No, suro tola yeji yaro bia. Channel wa tege bawe. Dije channel ri golong. Wami lupjabu lurabo. No. Madeline Yuri, Bogwe, and Jaji Twabo, be not Jacadan Jani, ya. So be the Guchoia, the Rilla Bitare, Jolana Sali, any bono, Madeline Yu, Chosen Nalan, dear Nalan. Any other you need you, Janina, Kunai, Winja, Chine, Bogwe, and Jaji Jayare, no? So Madeline Abia, who generate Bangi Libya, no? A Kalilibia, Sadoni Dali, the Rimingla, Aya, Pido da. Nasa Conella, Conasa Dolan, and Conasa Lilan Jama, she did, no? Eddie. Arabo, no, Arabo, never the bido. Eri, Eya Lujizura, but do less or Abu. Mandalay Dari, Porto Viva, no, Porto Viva, Porto Viva, no, Janoni Dali, good, Jimjajimare. Hoga, no, Mio Daya gave DVD my query, Johnny, than it, and she gave it. Dari got the role at the Ritami, Bella. So I'll get DVD Romignale, Daga Sequiri, Pamichuri, Pina Miara, no. So, I need to have seen it at Kajaro. The Rory, the Roger, the Hillibo. So, Melurong, my hood, and Julia Mala, KDV Malay, not do double not follow the other. A KDV Malakoye, a year of Unta Dari Majisida, eh? KDV Malonely, when any. A muda and you the media. Janore, a year of Unta Dari Majisida, eh? No, Soroga, Janoroga, a Jayaga, don't tell you, same shepherd, up shepherd, no? So, Arali with Janoni, Tinjajane, Janaroga, Ajayama, Godra, Pano Quamchiam, Janaru, Piang Yumale, No Janore, Ditola Egi, Almiam, Pano Piang Yumale Soraga, Diga, No? A good solution, Janaru di Nantaya, No Project Solution, eh? A Yango Almire, Nadaga Jara Ujiri, Janaru Puri Gabu, Amyaji City, a good legiti. Nezine amya ajinte po bi do pwae ri sait la de no pwae ri sait la de adika ara be bya chano thop po ne shi ka pwae ka me apwae ri ne ka chait sat nai mu lu de li no thop po wa le de ke a ye ji de shi ka pwae ka mu wa thop po ga ma chait sat nai lu shin pwae ka lu mi ya bu bya so da lut twe ga shin shin li be no chano ro di myo pya pya ja phi phi ton lain ye bo phi phi chano ro a tat shin tan ya de thame sa ya de ni bo ni ya lu de Sewa gudare, lana di jinsen yare, a so mevya, no? Eri a jwa gu chanaru ga, a sasa aje ya bobya, no? Chanaru wa, thapu gu sinzama bya, lopay nai mu lure, no? Lopay nai mu lure, no? Dhamma wale chanaru shi gu sabiduwa, no? Chanaru aumiyan balu yame, jane chanji chanaru, tola yeji yo jiji lai, nese kwanshi ziyare be, no? Dreni yaro, nyeni yare taime, no? Chanaru dreni ma chanaru, nyeni pari yare, dajamu dhane pata biduwa, Janonine, Peniama Bapete Soraro, a tubu bureau, Mabiorabu, Togo, Tejaraga, Deep Wega, Janoruga, Nango Namapete. Janorobi, Ditola Egia, Nango Namapete, D. Yerobo Giga, Nango Namapete, Janoruga, Yamazala Egigo, Jao Unamapete. No? A sequere gura, Jao Janorua, Pelin Bogani Bureau, Mountra Mapete. No? Mountra Mapete, Piotra Mapete, Digoni Mapare. Tigong go pesha shilen biye tan shin sin je do kaung mun do lapa do ta ya do nyin jan do anaga myama nangain do ji ko chanarou tu tu thu sit ja ma chanarou tu tu sin sit ja ma dai mi yi nyin jan twa bi so yin chanarou ko dai myama bi anang ko phaya bu phwa ma ka dai le chanarou ko dai lai bi do ai le me twa me no ara bi ba le so chanarou nyin jan ni de a chein ma lou lu ya de to le yi ji ya bi twa bi Yero Mungia Aumian Wabi. Fabio Democracy is an ego let tea sound maybe. Arazo in general Lujaluya. No? Dadi General Bagale, Kuduleya, one of what? Not the change Aumian Wabi is General Luluya. No? Tabagale Bagale, General Zipoy, Tutta Aunama, Tabaga Tolan Yai today. Not Deda Sayasiboyri, Dadi Siboyri, Jinje Muri, Amyaji Webja, Longer Goose is a line solution. General Amyajima, Amyajibe. Todo jene chema, time bijiga, manjengjamu, pidwese ji pshet, pidwese ji ap pshet, no? So, dulia gubasi ji ma le, pshet nwa le, chanore boba bibe ni,
ဒီလိုပဲကြောင်းကပြရိုက်သွားခဲ့ကြတာပဲဒီလိုပဲဖြတ်တန်းခဲ့ကြတာပဲအဲ့တော့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကကိုယ့်ရဲ့ပြည်သူတွေကိုယ့်လူတွေကိုကိုယ်နဲ့ဝေးအောင်တိုက်ပြီးတော့မဝေးပါမိဘူးဒါလေးကိုလည်းပညာရှိသတိဖြစ်ခဲဖြစ်မှာဆိုလို့ကျွန်တော်တင်ပြတာပါเนาะဒါကတိတ်အရေးကြီးပါတယ် ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်တို့ရရှိထားတဲ့ပြည်သူရဲ့ထောက်ခံမှုတွေကျွန်တော်ကဒီတဲ့ပို့ပြီးတော့ခံကြရအောင်လုပ်ရမှာဒီတဲ့ပို့ပြီးတော့တိုးပွားအောင်လုပ်ရမှာအဲ့တော့တော်လိုင်းနဲ့တူတူအရေးတော်ပုံနဲ့တူတူစီယုံရေးစွမ်းရည်အသက်အရေးကြီးပါတယ်เนาะ ကျွန်တော်တို့ဒီစီယုံရေးစွမ်းရည်ကိုအသုံးချပြီးတော့အရာရာကိုချင့်ကတဲ့နေရာမယ်เนาะခွန်အားဖြင့်ပြောင်းလဲပြီးတော့အခွင့်အလမ်းဖြင့်ပြောင်းလဲပြီးတော့ဘယ်လိုချင့်ကမလဲဘယ်လိုလုပ်ဆောင်မလဲဆိုတာကပို့ပြီးတော့အရေးကြီးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တင်ပြပြစီအဲ့တော့ဟုတ်ပြီမနေ့တနေ့ကဝါဇူလာပြည်နေเนาะပြည်သူတွေကဖိအားသွားကြတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့အခုလာမယ်ဝါကောင်လာပြည်မှာကျွန်တော်တို့ပြည်သူတိုင
ဘယ်လိုလောက်ရှာမှုကြီးဘယ်လိုလောက်ကြမလဲဒါကိုအခုတွေကမြေပြင်မှာရှိတဲ့ခေါင်းဆောင်တွေကနော်အကုန်လုံးတော့ဗျာခေါင်းဆောင်တူတီကစဉ်းစားထားစီကြမာတယ်နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာတွေကနော်ဘာသာပေါင်းစုံတော်ရှိတယ်ဟုတ်ပြီတော်တော်မြန်မာပြည်ဒီဗုဒ္ဓဘာသာအများစုကိုယ်ွယ်တဲ့တိုင်းပြည်ဖြစ်တဲ့အခါကြတော့အခုတလောလဲအဲ့ဒီဖျားစီတွားနေပတ်သက်ပြီးတော့နော်ကျွန်တော်တို့ဟိ
dari, no? Di demak badro dari ku. Panomyo pidu, lok shamu. Pidu, lulu bawenu yare, lok shamu ya. Chonoro biau yu mle suragu. Senza si jemare, no? Senza lu, jali peje nagaro, chonoro. Ari ini ma, no? Jauh jali mengkli ini emsi wajam lah. No, as a sitaka jubi do damala bo. No, damalo shi, blu lu mle bo. Chonoro lulu ya ye jing. Tapi orang nak sen ni mewo, jangan orang sen dadi, siapa mudis, ada yang tanya mewo, piruan piba, mewo mewo, lusa mudi, no lana me ludu jero bunge, lana kai ludu tak boleh, pausa deh hari bu, jangan orang pian lebi do, no, ceksa naya, bomo mewo agam, lusa mu jeji le sura le, jangan orang ini, tiba aja mari, no, dah jamulu jangan orang di ne, jangan orang life karo, diga karo. Jenya ini bada ini, tolong ini suraga. Aku lama sesat ni barai. Hari bu mama lugu cebu hari. Jenya ini suraga lube, bada ini suraga lube. Ada lugu cebu hari macam tu. Ludiga tak jeji barai. Air ludiga le piduri ba, no? Air piduri go jenaruh ha. Tolong ini bu usah ni deh duri. Ajak cincin dah inga. Siyo umbiro, no? Siyo umbiro. Siyo ini suai gua, tungca bijo. Di ajaran bungji itu, di tolong yang ji itu, di lalai tak gua ji itu aku. Ko apa sih? Piangu jabazu. Jangan orang kura ini sisi lalun ni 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 ni. No, tak gua pun jabazu. No, bumiang tu gua beri cemong jabazu, uti jabazu. No, arah kura jangan ini. Tebjaz ni, no, dah tak ije ji barai. Jangan orang cuci jari ma, tuh gua lalu niya babu. No, jangan orang ga. Cengkar dan nila ni kue jeng kue me, tapi tuh kue lo mian aku, bau yang tu kau tengah macam ni, kau cincin, no jangan lo aceh ni kau mian, peni ame aceh ni sabu, bau yang tu kau be uti biru, sesu biru, tak jaya, dah jangan lo nikau jauh ni ni, jangan tebja jenaga, policy dia kau jangan lo cuma deh ni ame, lalu jabul lure, jangan lo deh ka, mian dari ya maga, jangan lo ka pidu sura lure. Ari luri sura saya cegah kan saja dini, no ayu bawa jono ruah cegah jaja, lakui jaja jono ruah senza bulure, dah lagi jono tebja jene, no bahasa isura le wenyen sabje de, jono ruah nizi, yokan aku jisian dah mulu dua, thamin saja alusi, di bahasa isura wenyen sana pada video le, jono ruah dah gu belu account bagu, abis tu bawa bagu, tolong eji kuah pibu, atau cah mle. Sore hagu, senza bu,
ကျွန်တော်အကြံပြုတင်ပြခြင်းနဲ့ဒါပြင်ကိုခုနကအွန်လိုင်းပညာရေးဖြစ်ဖြစ်အွန်လိုင်းကျွန်တော်တို့ငွေကြေးကောက်ခံတာဖြစ်ဖြစ်เนาะအွန်လိုင်းအစီအွေပဲဖြစ်ဖြစ်အွန်လိုင်းမရှင်မဲဖြစ်ဖြစ်ဘာတွေပဲလုံးလုပ်ပါကျွန်တော်တို့the ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကြားထဲမှာလည်းအရန်ကိုနိုင်ငံရေးရည်ကြင်တွေကမြင့်တက်နေနော်ဒါကြောင့်မို့ဒီအခွင့်အရေးကိုကျွန်တော်တို့ကလက်လွတ်ခံလို့မရဘူးနောက်တစ်ခုကျွန်တော်ညီကုန်းချုပ်အကြံပြုချင်တာကNUCC ဆိုတာကကျယ်ပြန့်တဲ့သဘောထားကြီးတဲ့အဖွဲ့ဖြစ်တဲ့နယ်အဖွဲ့စည်းပေါင်းစုံကိုကျွန်တော်တို့ကိုစားပြုတဲ့နယ်လူမျိုးပေါင်းစုံကိုကိုစားပြုတဲ့နယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဗမာအပါဝင်လူမျိုးပေါ